Aracımız 1996 model Ford Escort 1.6 motor. Müşterimiz İstanbul'dan geldi. Araç 172.000 kilometrede. Müşterimizin başlıca şikayetleri ve istekleri: direksiyonda ses var, su eksiltme, yağ kaçağı, içeride uğultu sesi var, benzinde çalışmıyor, gazda güzel demiş, antifriz konulacak, su deposu temizlenecek, bilyeler ve fren kontrol. Araç Nisan 17'de muayenesi var. Genel kontrol yapılsın, alt takım, yağ takım gerekliyse yapılsın, şanzıman yağı kontrol gerekiyorsa değişsin, hava filtre kazanı oynuyor, sabitlensin, trigger kontrol demiş. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. Öncelikle aracımızı oluşabilecek hasar ve tehlikelere karşı koruma altına aldık. Aracımız için Ahmet arkadaşımız ustamızla birlikte test sürüşüne çıktılar. Kendisinden test sürüşündeki durumla ilgili bilgi alalım. Evet Ahmet Bey. Abi müşterimiz şey yazmış. Direksiyonda ses var yazmış. Direksiyonu sağ sol yapınca sesi geliyor direksiyon tarafından. Direksiyon yağı eksiltiyor. O yüzden direksiyon yağı kaçağı var burada. O yüzden ses yapıyor. Bir de uğultu var demiş. Teker bilyasından o da. Sol arka teker bilyasından. Başka bir de benzinde çalışmıyor. Yağ kaçağı falan var demiş. Onlara da şimdi bakacağız. Kontrol edilecek. Aynen. Yine yoğun bir gün bizi bekliyor. Güneşli bir hava karşıladı bizi. Megane aracımız var. Yine Suzuki aracımız var yeni gelen. Yağ bakımları oluyor. Onun dışında kalorifer petek temizliği oluyor. Müşterimiz Ağrı'dan geldi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhabalar. YouTube'dan mı takip ediyorsunuz? Doğrudur. YouTube sayesinde geldik. YouTube'dan bütün videolarını izliyoruz. Bayağı başarılılar. Hani oldukça iyi. Teşekkür Özellikle ederiz. zaten tanıdıklar falan da söylüyordu. Yani Bursa'da sayılı yerlerden bir tanesi. Diğer yerlere falan gidiyorlar. Hani sorun en son burada çözülüyor. Diğer taraflarda değil. Noktayı burası koyuyor. Biz de geldik bakalım, bir kalorifer petek temizliği yapacağız. İnşallah ısıtmıyordu aracımız. Bakalım göreceğiz. Tekrardan hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kolay gelsin de niye gizliyorsun kendini? Abi Suzuki aracımızda da Emre Usta var. Elinde bir V kayışını görüyorum ama. Oksijen sensörü hatası vermişti. Bank 1, bank 2. Bank 1'i hallettik. Alttan da ikincisinin kablosu çıkmış. Soketi yerinden çıkmış yani. Bantlamışlar öylece. Takılı gibi gözüküyor ama takılı değil. Onu fark ettik. Şimdi o taktık. Düzeldi. 7 tane tamirci gezdik, gene yapamadı o şeyi. Kabloyu göremediler mi onu? Göremediler. Uludağ'ın diyeyim ya? gözünden kaçmaz ya. 3,5 milyon masraf ettik. Yani kabloları kontrol edin. Soketleri kontrol edin. Tesisattan yapabiliyor. Oksijen sensörünün 3 tane aşaması var. Elektrik tesisatı soketlere kadar 5 volt geliyor mu? Geliyorsa oksijen sensörü değişir. Sensör değişti, yine düzelmedi, katalitik konvertör değişir. Ondan sonra düzelmezse arabayı yakıyorsunuz. Direkt hiç uğraşmıyorsunuz. Düzeliyor şaka. 3 aşamada düzeltiyorsun. Ama bunları yapmadan arızayı silip yolluyorlar. Silip yolluyorlar. Ver 100, ver 200. Olmaz. Bak ışık da gitti. Escort aracımızın işlemlerine başlıyoruz. Yusuf Usta aracımızın başına geldi. Son kontrollerini yapıyor. Kontağı açalım diyor. Kapat aç. Tamam. Yusuf Usta benzinin gelip gelmediğini kontrol ediyor. Kontağı açtığında benzin geliyor. Evet. Benzin var. Benzin var, bir sıkıntı yok. Enjektör kütüğüne kadar benzin geliyor. Buradan kontrolünü sağladı ustamız. Bir diğer aşamaları izleyeceğiz. Yalnız bu tesisat ne böyle? Bak şuralarda tesisatlar bak kıtır kıtır. Görüyor musun şurayı? Açık. Evet. Bak komple açık. Gerek şurası. Gaz beynine gelmiş. Isıdan bunlar hep böyle açılıyor. Evet çalıştır. Ondan sonra araba yandı. Tesisat hatası. Güzel bir tesisata toplanması lazım. Çalıştır. Aracımızın sesi bu şekilde. Şu an benzinde çalışıyor, az önce gazda çalışmıştı. Sesimiz bu şekilde.
Ustamız direksiyon pompasının sökülmesi gerektiğini söyledi. Evet, pompamızı söküyoruz. Yedek su deposunu da sökeceğiz. İşlemlerimize su depomuzu sökerek başlıyoruz. Hortumumuzu söktük. Yedek su depomuz çıktı. Çıkarttıktan sonraki hali Ya bir dakika. görüyorsunuz. Direksiyon pompamız çıkıyor. Direksiyon hidrolik depomuz çıktı. Şimdi pompamız çıkacak. Direksiyon pompası kasnağımız. Peteğimizi bağladık. Arabanın neden ısıtmadığı belli. Şu pisliğe bak ya. Ağrı merkezin bütün taş, toprak her şeyini getirmiş. Herhalde bundan inşaat yapılır. Yapılır. 80 binde ilk sahibi müşterimiz bir de. Bir de ben buna full antifriz koyuyorum. Hani araç dört dörtlük bakımını ihmal etmiyorum. Full antifriz bu. Başka bir şey var abi. Antifriz aracı bir şey kurulmuş şuna. Onu bilmiyorum. Bunlar çıkar ki. Ya şöyle söyleyeyim, hani ilk sahibi 80 binde bakımlarını falan kesinlikle ihmal etmiyorum. Zaten yorumlarda arkadaşlar eleştirebilir ama onlardan emin olsunlar, hiç kesinlikle ihmal etmiyorum bakımlarını. Sadece işte bu zamana kadar sadece lastiği patladı aracın, fakat yani tesisattan dolayı olduğu için getirdik, bayağı da bir çamur Bak. çıktı. Deponun içinden çıkıyor bu yani. Ya bir de Suyun içine karışmış, yağ karışmış. burada da zaten bir şeyler avuç olmuş. pislik çıktı ama Bir film olmuş burada. Pisliklerin son hali bu şekilde. Müşterimiz de bizzat yakından takip ediyor. ya zaten en iyisi demiyoruz ama daha iyisi yok diye bir söz vardır. İbrahim kendisi de söyledi. Gerçekten bunu burada görüyoruz. Hani şu sistem hiçbir yerde yok. Direksiyon pompamız çıktı. Boşluk var. Bir de ötme var. Belki değişik, belki tamir var. Önce pompacı çık, Komple değişecek. ya da tamiri kurtarırsa tamir. Trigger kapağımızı açtık. Çalıştır benziyor. Triggerimizin durumu. Müşterimiz triggerin kontrol edilmesini istemiş. Biz de trigger'i açtık. Şu an kontrol ediyoruz. Herhangi bir problem var mı usta? Çevirelim diyor usta. Kayış yeni gibi duruyor ama triggerimizi kontrol amacıyla çeviriyoruz. Kastaklarımız, kayışımız. Müşterimiz trigger'in kontrol edilmesini istemişti. Biz de kontrol ettik ve şu anda ustamız dedi ki trigger setinin değişmesi gerekiyor. Şimdi trigger setimizi değiştireceğiz. Tespitimiz bu şekilde. Ustamız hava filtresinin de sökülmesi gerektiğini söyledi. Hava filtresini söküyoruz. Kazanımız çıktı. Gaz beynine bağlı hava filtre hortumumuzu çıkardık ve böylece kazanımız boşa çıktı. Tamamen çıkmış oldu. Şimdi hava filtre borumuzu söküyoruz. O da çıktı. Külbütör kapağımızı söküyoruz. V kayışımız çıktı. Külbütör kapağımız çıkıyor. Kapağımız çıktı. Gördüğünüz gibi kapağımızın içi, piyanomuz, Yağ kaçak var burada. yağ kaçağı var gördüğünüz gibi. Zaten belli oluyor. Evet. V kayışımızı değiştireceğiz. Çıkardık eskisini. Devir daim kastağımızı söküyoruz. Trigger kapağımız çıktı. Şimdi aracımızı lifte kaldırıyoruz. Sağ tekerleğimiz sökülüyor. Önce bijonlarımızı söküyoruz. Tekerleğimiz çıktı. Şimdi davlumbazımızı söküyoruz ki trigger'e ulaşalım. Trigger setini komple değiştireceğiz. Gergi bilyamızı söküyoruz. Sonrasında trigger kayışımız sökülecek. Devir daim sökülecek. Gergi bilyasını zaten söktük mü trigger kayışı da elimizde olacak. O da çıkıyor otomatikman. Çünkü gerdiği için kayışı. Evet. Gergi bilyamız çıktı. Trigger kayışımız da aynı şekilde. Bak ses. Evet. Sesi duyuyorsunuz. Evet. Trigger kayışımız da Ali. çıktı. Muhammed gel. Bunların hepsi değişecek. Trigger kayışı vesaire. Trigger seti komple değişecek. Kafa lambası. Bakalım kayışımızda sertleşme mi var? Çatlak var mı?
Değişik abi. Değişecek. Şu an senteyi ayarlıyoruz. Tamam. Tamam. Bu kadar. Bırak. Bak tam sıfır şurada. Avare bilyamız çıktı. İkinci avare bilyamız da çıktı. 2 tane avare bilyamız var. Şimdi de devir daimi sökeceğiz. Devir daimi söküyoruz. Devir daim yerinden ayrılıyor. Ve suyumuz boşaldı. Devir daim çıktı. Devir daimi çıkardıktan sonra görüntü bu şekilde. Keçe falan hepsi değişecek orada. Her yer yağlı. Bak şuraları göster. Biraz daha yukarı çık. Buralar. Her yer pislik. Şurada toprak var. Toprak. Bak. Görüyor musun? Bunların hepsini şimdi güzelce benzinle yıkayacağız, temizleyeceğiz. Tertemiz olacak. Bütün keçeler, üstteki 2 eksentrik, alttaki ön krank keçesi değişecek. Tertemiz olacak. Eksentrik kastağını sökeceğiz. Bu şekilde çatal aparatla kastağımızı sabitliyoruz. Bakın şöyle. Sabitliyoruz. Ustamız sökme yönünde bunu çevirecek. Bu istikamete doğru çevirecek. Ben de böyle sıkıyorum ki kasnak dönmesin, eksentrik mili dönmesin. Eğer eksentrik mili dönerse arabanın sübaplar çalışır. Pistonlar da üst noktadaysa sübap yamulur. O yüzden işimizi garantiye alıyoruz ve bu şekilde kilitliyoruz. Buraları da kilitledik kamalardan. Evet. Bak, kaçak. Kaçak var eksentrik keçesinden. Eksentrik kastağımızı da ayırdık. Birinci keçe, ikinci kastağımızı çıkartacağız ve ikinci keçe çıkacak. Aynen. Eksentrik millerini de bu şekilde kilitledik. Burada lavalar var. Bunlarla kilitliyoruz dönmemesi için. Bir dakika. Çek. Diğer kastağımızı da aynı formülle çıkartıyoruz. Milimiz dönmemesi için Emrah Usta da taraftan sıkıyor. Aparat bağlı orada ama ne olur ne olmaz. Aparat birden çıkar. Tık döner. Döndü mü de sübaplar zarar görür. Aynen öyle. İlaç var ya ilaç. Ver. İlaç. Diğer kastağımız da çıktı. Kasnağı söktüğünüzde kontrol edin. Buralarda çatlak var mı, bir şey var mı? Her zaman kontrol etmekte fayda var. Burada da kaçak var. Benzinle güzel bir şekilde yağlarını akıtıyoruz. Kirlerini, paslarını ne varsa temizliyoruz. Fırçamızla da güzel bir şekilde fırçalıyoruz. Temizlerken eksentrik millerinin olduğu bölümü bezle güzel bir şekilde kapatıyoruz. Pislikler oraya sıçramasın, gitmesin diye. Benzinle güzel bir şekilde yumuşattıktan sonra şimdi kazıma işlemi yapıyoruz. Falçatayla kazıyor. Alt takımımız kontrol ediliyor. Boşluk var mı yok mu onu kontrol ediyor şu anda. Salıncak kontrolü yapılıyor. Rotil boşluğu kontrol edildi. Ama ses yok. Test sürüşünde hiç ses yoktu diyor ustamız zaten. Ama kontrol. Ama kontrol edelim yine de dedi. Aynı şekilde bu salıncak da kontrol ediliyor. O an yok bir şey. Yapacak bir şey yok. Yani dün de 30 saniye erken açtık tarihimizden. Doldurduk. Bu bilye bozuk. Bilye bozuk. Sağ arka tekerleğin bilyasının bozuk olduğunu söyledi. Evet. Ses yapıyor zaten. Ses. Uçak kalkar gibi ses yapar bu gidince. Solda bir şey var mı? Yok bir şey. Solda bir problem yok. Ses burada. Egzoz. Erkan abi egzozlar nasıl?
Erkan Usta da şu anda egzozları kontrol ediyor. Bir de sonra şu lastikler kopuk burada ama abi. Evet, buraya bir halka lastik mi taksak 2 tane? Bak ikisi de kopmuş. Anladın mı Ahmet? Gözüküyor değil mi? Hı hı. İkisi de kopuk, boşta. Katalitik konvertör. Bir problem yok gibi. Ama bu egzoz yapışmış mı? Poşet yapışmış. Buraya da poşet yapışmış. Yani bir şey yok. Buraların yağlanması zaten bu taraftan. Şu an Muhammed buraları temizliyor. Baksana bıçakla giriyor her yere. Sağ arka tekerlek bilyamızı sökeceğiz. Sağ arka tekerleğimizi indirdik. Kampanamız. Kampanayı çıkaracaksın. Tabii öncelikle kampananın sabitleme cıvatası var. Onu sökeceğiz. Buradaki demir kapağı açacağız. Kapağı açıldıktan sonra 24'lük bir sabitleme cıvatası var. Somunu var. Onu sökeceğiz. Zaten göreceksiniz şimdi. Tapamız çıktı. Bu şekilde görüntüsü. Pırıl pırıl yaptık. Tertemiz bir şekilde. Kampanamızı çıkartıyoruz. Kampana çıktı. Bilyamız çıktı gördüğünüz gibi. Diğer bilyamızı da çıkartıyoruz. Külbütör kapağımızın contasını çıkartıyoruz arkadaşlar. Yapışmış. Kopmuş zaten. Contayı komple değiştireceğiz. Krank dişlimiz çıktı. Keçemiz çıktı. Gördüğünüz gibi yağ kaçağı var keçemizde, değişecek. Eksentrik keçemiz söküldü gördüğünüz gibi. Diğer keçemizi de söküyoruz. Diğer keçemiz de çıktı. Ford aracımız işlemlerimizi sürerken Tofaş Şahin aracımız geldi. Onun işlemlerine de Bilal Usta ile Yusuf Usta şu anda başladı. Contası çürüdüğü için kapağını çıkartıyorlardı en son ustalarımız. Çıkardılar ve durum nedir usta? Daha tam çıkmadı. Hadi bakalım ben kapak koyayım. Kapak nerede? Kapağımız şu an çıkıyor. Son su hortumumuz kaldı. Bakalım durum neymiş görelim. Silindir kapağımızı çıkartıyoruz. Kapağımızı çıkarttık. Conta çürümüş. Gördüğün gibi patlamış hatta. Görüntü bu şekilde contadaki. Şimdi kapağımızı inceliyoruz. Şu bölgelerden su kaçırmış. Kapak iyi ama. Kapakta sıkıntı yok. Aynen. Blok yüzeyimiz kontrol edildiğinde herhangi bir yağ yakmaya rastlamadık. Bu şekilde. Bu arada yeni gelen araçlarımızdan bir tane de Honda var. Onun da motor kulağını değiştiriyoruz. Ali arkadaşımız o işle ilgileniyor. Şu an bitti abi. Ne yaparsın böyle? Bitti mi? Evet. Külbütör kapağımızı benzinle yıkıyoruz ve fırçalıyoruz. Kanka. Balata spreyimizi güzel bir şekilde sıktık. Yağları, kirleri güzel bir şekilde kapağımızdan arındırıyoruz. 30 Mart Perşembe günü mesaimizin sonuna geldik arkadaşlar. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese hayırlı iftarlar diliyoruz. ...31 Mart Cuma gününden herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı cumalarımız olsun inşallah. İşletmemize geldik. Ford Escort aracımızın video çekimi yapılıyordu. Aynı zamanda Tofaş Doğan aracımız da var. Yine Doblo aracımız, işlemleri başlayan araçlarımız arasında. Yeni aracımız var, Toyota Corolla. Yeni devir daimimizi takıyoruz. Hayır o değil. Sağım solum ağrıyor. Bu da yeni trigger kayışımız. Gergi bilyamız, havare bilyalarımız. Onlar da değişiyor. Aracımızın kasnakları ve trigger kapakları temizlenecek. Önce telliyoruz. Trigger kapağımızı falçata yardımıyla kazıyoruz. 4 adet 13'lük sabitleme cıvatasına sahip devir daim. Trigger kapak ve kasnaklarımızı benzinle yıkıyoruz, yumuşatıyoruz. Güzelce fırçalıyoruz. Temizlik işlemleri devam ediyor. Balata spreyimizi güzelce sıkıyoruz.
ve yıkıyoruz. Krank kastağımızı boyuyoruz. Avari bilyalarımızı takacağız. Bilyalarımız takıldı. Diğer yandan Doblo aracımızın işlemleri de devam ediyor. Egzoz boğazını kaynatıyor şu anda Bilal Usta. Yine Doğan aracımız var. Onun da işlemleri devam ediyor. Daha henüz bitmedi. Ona geçilmedi. Birazdan geçilecek. Bir yandan da parçalarımız temizleniyor elemanlarımız tarafından. Yeni krank keçemizi takıyoruz. Yeni keçemiz 46 lokmayla çakılıyor. Keçemiz çakıldı. Krank dişlimiz takılıyor. Krank dişlimiz takıldıktan sonra aracımızı tekrardan indirdik. Şimdi yeni trigger kayışımız ve gergi bilyamız takılacak. Eksentrik keçemiz takıldı. Gresledik takmadan önce. Eksantrik keçesinin içini böyle gresliyoruz. Nedeni ise şimdi mil dönerken gresi sürmezseniz uğultu sesi yapar. Bir de takarken iç tarafı büzülür. Tam rahat girmez yani. Rahat girmeyince de kaçak yapar. Eksentrik keçelerimiz takıldı. Bilal Usta teker bilyamızın yatağını çıkartıyor. Arka teker kampanasından bilyamızın yatağı çıkıyor. Bir tanesi çıktı. Diğeri de burada. Keski çekişle çıkartacak bir usta. Göremedim. Yeni bilya ve keçelerimiz. Bu şekilde. Gres hazırlayın buraya. Gres diyeceğiz. Tabii. Bu Bu yatak. şekilde. Yatak. Bu da bilya. Şimdi birazdan buraya gresi alacağız. Çat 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 böyle gresleyeceğiz. Tüm aralardan girecek böyle. Buralardan gres çıkacak ki dönerken sarmasın. Yeni gergi bilyamızın montajı yapıldı. Eksentrik kastaklarımız temizlendi. Diğerleri de boyandı. Şimdi temizliyoruz. Balata spreyimizle yıkıyoruz. Bilyanın yeni yatağını takıyoruz. Şu şekilde yatağa. Şimdi bilyamızı takacağız. Yataklarımız takılıyor. Bilyamız sarmasın diye şimdi gresliyoruz. Eski avare bilyamızı söktük, yenisiyle değiştireceğiz. Bilyamızı oturttuk, şimdi keçeyi çakıyoruz. Keçemiz çakıldı. Şimdi diğer taraftan bilyamızı takıyoruz. Yine greslemiştik zaten. Montajı hazır. Eski bilyamızı şimdi çektirme aparatıyla çıkartacağız. Eksentrik kastaklarımız takıldı. Şimdi yeni trigger kayışımızı takıyoruz. Kayışımız takıldı. Kampanamızı kapattık. Ustamız şimdi ayarını gösterecek. Evet, şu an ayarımız yapıldı, sıktık. Ayarımız yapıldı, Evet, sıktık. Şu an güzel bir şekilde dönüyor. Tamam. Kapağını da taktık. Şimdi son olarak tekerleğini takacağız. Sağ arka tekerdeki işlemimiz sona erecek. Kastağımızı sıkarken milimiz dönmesin diye zıt yönde çeviriyoruz. Bu şekilde aparatla bir ustamız çeviriyor, diğer ustamız tutuyor. Trigger kayışımızı taktık, sente aparatlarımızı çıkardık. Şimdi Kranktan motoru çevireceğiz. kontrol amaçlı. Aynen. Kontrol amaçlı. Krank civatasından şuradan motoru çevireceğiz. Şimdi göreceğim. Kontrol amacıyla çeviriyoruz. Şimdi külbütör kapağımızı takacağız. Güzel bir şekilde temizlemiştik külbütör kapağımızı. Şimdi montajını gerçekleştiriyoruz. Son olarak trigger kapaklarımız da boyandı. Eksentrik kastağımızın sabitleme civatası sıkılıyor. Ustalarımız zıt yönde sıkma işlemini gerçekleştiriyor. Bu şekilde bir kitleme aparatı var. İkili. Kastağı sıkıyoruz. Biri sağ, diğeri de sol yönde sıkılıyor. Eğer kastağı bu şekilde sabitlemezsek eksentrik mili döner ve
Pistonlar üst noktadaysa sübaplar yamulabilir. Bu şekilde işimizi garantiye almış oluyoruz. Külbütör kapağımızı takıyoruz. Contamız yeni. Buji kablolarımızı bağladık. Trigger üst kapağımız takılıyor. Devir daim kasnağımızı takıyoruz. Biz buradan tabi göremiyoruz ama bu şekilde gösterelim. Eski ve yeni abare bilyamız. Yenisini takıyoruz. Hadi bakalım. Avare bilyamız takıldı. Şimdi yeni V kayışımızı takıyoruz. Bir gösterelim. Gördüğünüz gibi yeni V kayışımız 0. Yeni direksiyon pompamız. Eskisini de bir gösterelim bakalım bir. Bu da eski direksiyon pompamız. Yenisi. Yeni eski. Eski direksiyon pompamızın borusunu söktük ve yenisine taktık. Şimdi montajını yapacağız. Direksiyon pompamızı takıyoruz. Ben de sandım sen bitirdin arabayı. Direksiyon pompamızın kasnağını da taktık. Tortluyoruz. Aracımızı kaldırdık. V kayışımızı takıyoruz. V kayışımız yeni. Zaten az önce göstermiştik. Bu şekilde takıyoruz. V kayışımız takıldı. Direksiyon borumuzun cıvatasını sıkıyoruz. Kelepçelerimizi de takıyoruz. Trigger kapaklarımız da takıldı. Hava filtre borumuz takıldı. Sen şu dediğim yeri yapsana. Yedek su depomuzu tekrardan takıyoruz. Temizledik. Aracımızda işlemlerimiz sona erdi. Son olarak tekerleğimizi taktık. Jant kapağımızı da takıyoruz. ATP'mizi de koyuyoruz. Yani direksiyon hidroliği. Aracımıza son olarak marş yapacağız. Bir sesini dinleyelim. Size de dinletelim bu arada. Nasıl olmuş bakalım. Aracımızın sesi bu şekilde. Yeni ve eski su borumuz. Değiştiriyoruz. Tamam. Eski çok artık ağzını kestik ama özelliği kaybolmuş. O yüzden değişecek. Değişiyor. Evet. Bunu yerine nasıl? Su hortumumuzu alttan bağladık. Şimdi aracımızı indiriyoruz. Antifrizini koyacağız ve işlemlerimiz tamamlanacak. Şimdi üst taraftan bağlantılarını yapıyoruz. Hortumumuzun alt taraftan bitmişti. Aracımızı indirmiştik. Şimdi üst taraftan da bağlayacağız. Ondan sonra antifrizimizi koyacağız ve işlemlerimiz tamamlanacak. Bugünlük son işlemimiz olacak zaten. Gördüğünüz gibi artık iftar saati yaklaştı. Son saatler. Mesaimizin de son 20 dakikası. Ustamız antifrizini yarın sabah koymamız gerektiğini söyledi. Bugünlük işlemlerimiz sona erdi. Yarın kaldığımız yerden aracımıza devam edeceğiz. Herkese hayırlı iftarlar diliyoruz. ...1 Nisan Cumartesi gününden herkese günaydın arkadaşlar. İşletmemize geldik. Herkese hayırlı hafta sonları diliyoruz. Aracımıza marş yaptık, çalıştırdık. Herhangi bir sıkıntıya rastlamadık. Şimdi test sürüşüne çıkacağız. Yusuf Usta da test sürüşü için hazırlanıyor. Aracımızı test etmek üzere işletmemizden ayrılıyoruz. Test sürüşümüz devam ediyor. Çekiş güzel. Alt takımda da bir sese rastlamadık. Alt takım da gayet güzel. Başka değerlendirebileceğimiz bir şey yok zaten. İşletmemize dönüyoruz. Test sürüşümüz tamamlandı. Test sürüşümüz sona erdi. Geldik ama yolda amortisörlerde bir sıkıntı oldu. Daha doğrusu sağ arka 2 amortisör mü değişiyor? 2 amortisörümüzün de değişmesi gerektiğini karar verdi ustalarımız.
Şimdi arka amortisörlerimiz değişecek. Ali arkadaşımız da söküm işlemlerine başlıyor. Sağ arka amortisörümüz sökülüyor. Ali arkadaşımız amortisörü söküyor. Amortisörümüzü çıkartıyoruz. Arkadaşlar sağ tarafın yayı kırık. Göster abi şu noktayı. Şuraya. Kırık. Geri kalan parçası yukarıda. Onu da çıkartacağız şimdi. Gözüktü mü? Sol tarafta sökülüyor. Söküldü. Söküldü mü? Evet. Nerede bir görelim. Araba çıksın dur. Bu da sol tarafın. Takozlarımızın son durumu. Armut takoz bu. Paramparça. Bu yine idare eder ama bu çok kötü. Yeni parçalarımız geldi, gösterebilirsin. Yeni amortisörlerimiz. Ve yay. Armut takozu üstünde. Şu üstündeki bağlantıları da mevcut. Bakın komple. Yeni amortisörümüz takılıyor. Amortisörlerimizin alttan bütün bağlantıları yapıldı. Bu şekilde gösterelim. Şimdi üstten sıkacağız ve ondan sonra işlemlerimiz bitecek. Aracımızı indireceğiz. Son görüntüsü bu şekilde. Evet, oraya da gösterelim. Şöyle sol ve sağ şeklinde amortisörlerimiz takıldı. Amortisörümüzün bağlantıları da yapıldı. Bu şekilde gösterelim şöyle. Şuradan kapan ayarlı penselle tutuyoruz. Tamam. İlk başta cırcırlı anahtarımızı sokuyoruz buraya. Tamam mı? Sonra üstten tutuyoruz ayarlı penselle dönmesin diye. Hem tutuyoruz hem sıkıyoruz. Böylece amatör dönmeden somunu sıkmış oluyoruz. Bağlantısını yapmış oluyoruz. Bu tarafı da bağladık, şu an bitti. İki tarafta bağlandı şu anda. Başka işlemi kaldı mı? Yağ bakımı olacak. Yağ bakımı olacak. Onun dışında işlem kalmadı herhalde, değil mi? Son işlemler artık. Tekerleklerimiz yeniden takılıyor. Diğer tekerleğimiz de takıldı. Yağ bakımımıza başlıyoruz. Bunun için öncelikle yağımızı salıyoruz. Eski yağımızı bir salalım. Yağımız salındı. Yağ filtremiz sökülüyor. Yeni yağ filtremizi takıyoruz. Tapamız güzel bir şekilde telleyeceğiz. Yağ tapamızı telliyoruz. Tapamızı telledikten sonra tekrardan taktık. Anahtarla sıkıyoruz. Etrafını temizleyeceğiz. Balata spreyimizle güzelce yıkıyoruz. Karter ve civarını. Balata spreyimizi yıkadıktan sonra şimdi de havamızı tutuyoruz kurutmak için. Aracımızın alt tarafında işlemlerimiz sona erdi. Son olarak karter ve civarını balata spreyimizi yıkayıp havamızı tutmuştuk. Şimdi aracımızı tekrardan indiriyoruz. Üst tarafta sadece yağın konulması ve onun dışında ufak tefek ayarlar kaldı. Yağımızı koyacağız. Aracımızı indirdik. Şimdi yağımızı koyacağız ve hava filtremizi değiştireceğiz. Hava filtremiz çıkıyor. Hava filtremizin son hali değişiyor. İçeriği de göster. İçini de gösterelim. Evet. Hava filtre kazanımız kırık. Kırılmış. Bayağı bir kırılmış ya. Evet. Motor yağımızı 10-40 olarak koyuyoruz. Evet, hava filtremiz geldi. Şimdi montaja geçeceğiz. Şu bölüm arkadaşlar, yani hava filtremizi koyacağımız bölüm, o kazanın içi bayağı bir kirliydi. Ayrıca kırıklığı da var. Ya kırıklığı var da müşterimiz Yani şey onu yapmadı. ama çok da kirliydi. Temizledik Evet. şimdi. Yeni hava filtresi takacağız sonuçta ve güzel bir şekilde temizleyelim dedik. Daha rahat takalım. Daha düzgün olsun. Çıkan hava filtremiz, şimdi yeni takacağımız hava filtremiz. Hemen takıyoruz hatta. Kazanımızı temizledik. Hava filtremizi yuvamıza oturttuk. Şimdi de şanzıman yağımızı kontrol edeceğiz. Yusuf Usta şu anda yağın oranını kontrol ediyor şanzımandaki. Şanzıman yağımızı yarım litre doldurduk. Evet, şu an bak görüyor
Evet, şu anda görünmeye başladı. Tapamızı taktık. Sıkıyoruz. Son olarak aracımıza antifrizimizi koyuyoruz. Mavi antifriz, müşterimizin getirdiği antifriz. Aracımızda işlemlerimiz sona erdi. Şimdi birazdan test sürüşüne çıkacağız. Aracımızın son durumunu kontrol edeceğiz. Şimdi aracımızı test etmek üzere işletmemizden ayrılıyoruz. Abi geleyim mi? Gel çabuk. Gel çok atla. Yapıştır. Yapıştır gitsin. Amortisörlerimizi takmıştık. Test sürüşümüze çıktığımızda herhangi bir sıkıntıya rastlamadık. Alt takımda ses kesildi. Arka takım. Çekiş güzel zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. İşletmemize geri dönüyoruz. Test sürüşümüz tamamlandı. Usta diyor ki müşterimiz isterse diyor balans ayarı yaptırması gerekiyor diyor. Tavsiye ediyoruz diyor. Müşterimize bildireceğiz. İşletmemize dönüyoruz. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.